Sané dadi nenem pedaging sané engkén to Belanda puniki kan. Niki anggén Belanda niki, durusang Ida Dané mangkin makayuné. Yén Belanda sané dados nenem daging sané patut. Sané mawasta patut sira, panglingsir, maraga sulinggih, maraga sungsungan misalnya dumun kerajaan nika durus. Kéwanten Belanda nénten merendahkan pejabat pateh, duang pejabat nika pejabat politik. Kadang-kadang, nggih, yén mangkin kantun I Wayan dados gubernur. Bénten I Muhammad dadi gubernur, dong-dong ipun mangkin nenem pedaging niki. Nika logika Belanda nika. Nika adané sami. Mawinan urusan lingsir-lingsir raga niki, yén wénten pejabat ngiring mrika dados. Karena guru catur guru, guru wisésa nénten dados tinggalin, nah, sampun nika. Nah, dan mangkin Ida nak lingsir deket Belanda sulinggih, urusan tu niki, sarengna ring bapak-bapak siosan dados ngéten. Yén Belanda urusan niki bilik raga kénten. Nah, nika.